Guys, welcome back to my YouTube channel. Today I'm back with another video. Aja ishi picnic vāra, CYS yang, Good Shepherd Catholic Church wui youth bing. Picnic vāra sālei, arui shongfa lam, shongfa tangkhai vāhaira, athang zat katharwui va ima kapthura, kha arui tangkhai pokhaina, ina sera sāki jo. Rākazang lei fuye. Ishi Miss Naobing, accountant. Hello, jila zang na siya, jila khom se. Oh, leishai hoi thik leire. Wa kitchen. Thorwui chā mangao seda, ruta pumda lei. Chā chā. Ili ishiwui cook pamda lei. Ili, hila, hila ne. No, kick shot la. Di phone namlaga pamda leiye. Am charao. Da, pudun ri kyo jo ku ka ku ka sim lo lo. Ginger cook pa, chesla. What is this? Umrok, umrok. Miss lang na hui che. Miss kazang. Nang e, photo kepta chai e. Ni la we big fans ne, jan. Ke live group to. Taru charken. Mati. Phangā. Li. Theiru leire. Theiru khi mei zang lese. Hili Vim. Hina alu sian da le jida uri ha ka. Choshen nga. Leng le ta zat hi tham chui no le le chin no. Hili, hili nai ti lung leire. Chā mangphai saosei, chā mangphai saosei, chā khuira lei. Chā khuira mere. Aja ishi CYO picnic khavāne. Apamna Pine Tree apamli khavā sāne. Apam hiya ringphālāk. Hi apam hili society kachiva tongana hi spot apam hili picnic vāshon kachi kasāna. Ri chāmang vai khangarān sāhaira. Ishi ojāvali reda sangmira. Oh, yang ni la. Nang la na mei kiang bam tam tu ki chang. Haru, haru, sai wasai. Aja refreshment haruna. Dun du jin jila ne wo, lu ha pe ne wo ye se jin jila. Sei, sei, ramyolo tongna. Ha, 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 cha, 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 ramanglo. Ramilo. Cha, cha, special. Cho, cho, nashi party bingla ramyolo. Hey, len, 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 len. Lei, lei, lei. Michira manda je ve. As ishi champhut da thik kra lei. Sai paro ko hiba hiba. This is some lady. Cha, chara mangolo, chara mangolo. Shi, hina ishi. Thanna pastor. Ana. Seihā sāmilaga haophok haira. Manghaosi sila. Nei, nei, nei. Songo, songo. Naolem beta. Naolem Singlai YouTube channel subscribe karo. Shingli Yarui chitati Naolem. Oh, Shingli Yarui chita. Welcome to vlog. Aja picnic wui zat hāngda khaleina. Ham khani eina sāchaokina. Tulu sāsakta khaleina, zat hāngpai. Cook bingna hi, cook bing. Hili ishi driver leira. Ha? Ishi phazā pai ngarān phaira. Pai ngarān phaira, hi CYS bing. Please. Singju la semhaoda lei, chiwui hi onion leire, lim masala nungkha, or khishan kathāla leire, kala chila hāngmeida, mix haire, singju nao shaisa de hi, ishi ngalānaobingna, ishi youth ngalānaobingna, sāmilei, sakchang sāmilei. Chila hāngmeida, lila yangsangmi akha leida leiye, re, zaore, phānāye, zao chi vang chila. Hila phone nammila zangleiye, picnic hi, hithā langvāye. Thāda, on me, ya. Ngamthālāk kahai ngalānao khani hila, changkalāk kahai ya. Da. Chili langmeida hi ishina aja vālaga, pamkhavai va kasem sāne, ngalānaobingna pamna pamtekmi kahaine, yanglu. Arui danger sālāk eina pamleiye. Chili langmeida kathā. Arui phazāki kaji video, Niyangmei John na ishili. Kathāye? Kachainlāk shida. Happy New Year. Phazāva yaoya sāhaire ishi. Formally, church li pass every mo song e song hi ve. Na, eda adi exam ham tele, exam tele, on dal ha e. How me lu. You cannot tell me le, you na, di. And then take and phone me. So, yang le. Mihaose. Cho, cho, haophok khavai sālu cho. Cho. Cho, haophok khavai ko cho. Haophok. Marak sarak na. Cho, cho, cho. Zebing o, zamihaolu. Cho, cho. Har, har. Dungs. Once more. Is it party on, party or not? Lo, lo, kan tho de, chen na ang yak nam vam de cho. Hello. Oh, bro. Good. Ti dong thui om lo. Oh. Hello. Ngan chang bye bye. Oh. Then me. Tu ma tu lo, madam. Pa, thara album li pe. Hawe, hawe. Oh, Nusha. Nusha. Na haore. CYOK picnic. First picnic. Hayengdi New Year ne. Adugi nungaithokpa. Adu haona chārake, mayamsu good appetite. Like, subscribe, pi nang. Like, te pi nang le. Thank you. Thank you. Ishi photo session sāhaora, ara. Ishi Catholic Youth Training photo session khuivai sāleiya. Chok, ishi kaphakai de. Hi ha. Ra, ishi ungphok hai ko. Video la hili kosang haora ma. Chorai re. Cho, next picnic pali samphanghaosa.